Deh, kok ka model iko ko, iyo ndak talok dek diri ko doh. Iko mahino sinan mahino. Model iko bialah babini se den. Untuang-untuang kok urang lai picayo jo den, maso den ko laki-laki. Den cari amak dulunyo. Eh, makanlah ko, ha. Sarancak-rancak ko rumpuik, ha. Ko apo lo pangana jawi ko, ko, ha. Alah samo lo Mada jo Faisal lah. Mak. Mak. Apo lai ni? Lah tibo lo manggaduah, jawi je alun makan lai ko, ah. Eh, amak, salah. Mi, Mi. Ko milu. Apo lai? Ka manyusu? Susu se ndak baraia lai doh, ah. Mak ko lai porno. Ko mak lu, Mak. Apo lai? Nyo banyak jo kandak, ah. Jawi alun makan lai doh, ah. Indak, indak banyak gai doh, Mak. Calo babini, Mak. Hah? Manga, Mak? Apo ndak salah danga, Mak tu? Ka babini ang? Ulang sakali lai. Iyo, babini. Balaki tu dek Mak lai. Andeh, jan buek Mak sakik kapalo jo. Tah ka babini, tah ka balaki ko, ah. Sakik kapalo, Mak. Manyurik an, Mak, ah. Aman sakik, Mak. Aman sakik, Mak. Ko, Mak. Ha? Jan umbuak-umbuak jo lai, ah. Ado-ado je, ka babini bagai. Namo Faisal tuka Salmi. Babantai kambiang saikua ambuek namo ang ko mah. Babini lo, cang. Iyo, urang lah babini dek Mak sadoalah, kawan-kawan. Awak lah babini dek Mak. Kalau babini, ang jo apo anak urang agiah makan? Nah, awak kan pandai manyalon dek Mak mah. Mambunding, makerimbat. Kerimbat tahu Mak kan? Ado doh carito tu doh, babini-babini aku ah. Indak picayo dek awak ka babini doh. Pokok e, mau tidak mau, amak amuah carian bini-bini. Deh, bapikia bana lah 1000 kali lu, Yu. Alah sajuta kali doh bapikia dek Mak, Mak. Lai ka mungkin lo raso e. Baa ndak mungkin dek Mak. Lai talok ka sawah bagai. Manga paralu ka sawah dek Mak, yang penting makan dek Mak nge. Eh, makan dah, babini, babini lah, babini lah. Mak, onde amak, tolong dangakan dek amak. Ado nan ka den kecekan ka amak. Sakik kapalo den sakik, mancaliak ang tiok ari, balagak takah padusi, sarupo banci. Den agiah namo Faisal, manga ang tuka jo Salmi, ang buek malu den ka urang sanagari. Deh, malu den, malu! Mak, danga dulu, usah amak mamburansang. Denai dio pulo babini jo urang. Apo aden salah danga? Indak ka mungkin dek aka. Masa seorang waria kawin jo wanita? Usah waden waang rayu, usah banyak lampu-lampu. Waang kan manusia ragu, aden tak mau. Emang baa waria dek Mak? Waria-waria kan manusia juo dek Mak, Mak. Yo lai ka katuju ka padusi. Lai, ya. Den ka babini nyo, Mak. Tolong carian ciek, Mak. Indak paralu rancak, asa indak bantuak amak. Aja, indau-indau den, indak. Waang lah sakik utak, usah ang banyak kandak, nyusahin amak. Ah, Mak. Mi, mami, mami, ko indak namuah, mami carian den bini. Dibunuah diri den minum tubo manci. Manga waang bunuah diri, tapi waang nak babini. Kalau beko waang mati, waang nan rugi. Ko amak sayang ka denai, carian tampek babuai. Beko den takuik takanai santuang palalai. Amak, nak babini nyo, Mak. Amak, kecek urang sero babini tu dah, Mak. Apo nan sero di ang tu, ah? Bantuak nan ka tahu lo ang. Titian barakuak di ang tu, Mak. Aden nyo barasa ditinggaan abak ang, ah. Yo kan salah amak, Mak. Ndak salah abak ke deh. Amak nan jangak. Aden lo bakecek jangak. Den masuakan ang baliak ko, ah. Kama ka mamasuakan? Antah, kama ko lah. Mak, danga dulu, tampek babuai, beko den takuik takanai santuang palalai. Yang ma dek Isal katuju, Nak? Yang model a Mak carian untuak awak? Amak piliahan deh.